Dechrau'r cloc. Rhawn da, cynghorydd i fyrloi dwi, a fi di cadeirydd y Pwyllgor Cynllunio. Hoffwn croesawu pawb i'r gyfarfod sy'n gyfarfod am y leoliad. Fe hoffwn i atgoffa aelodau bod y gwasanaethau cyfieithu ar y pryd ar gael. Os hoffech chi defnyddio'r gwasanaeth yma, dewiswch yr opsiwn Saesneg ar yr uned meicroffon. Os ydych chi yn y siambar, yn y cyngor, ac os ydych chi'n ymuno o bell, cliciwch ar y tab Audio Settings a dewis English. Yn ogystal ar aelodau'r pwyllgor, mae gennym hefyd swyddogion yn ymuno ni i gynorthwyo gyda'r trafodaethau ynghyd ac unrhyw siaradwyr cyfreisiedig. Bydd y cyfarfod yn cael ei ffrydio'n fyw a'i recordio a bydd ar gael i wylio ar ôl y cyfarfod. Os bydd y ffrydio byw yn methu, bydd y cyfarfod yn parhau a bydd recordiau ar gael trwy'r wefan y cyngor ar ôl y cyfarfod dod i ben. I rhai sy'n dymuno siarad yn y siambar, nodwch drwy eich codi eich llaw a throi eich meicroffon ymlaen pan ddaw eich tro i siarad. Mwyn i rhai sy'n ar-lein allu clywed yr cyfieithiad bob amser, i rhai sy'n ymuno o bell sy'n dymuno siarad, defnyddiwch y swyddogaeth llaw felen. Pan fyddaf yn galw eich enw i siarad ar y pwynt hwnnw, pwyswch y botwm gwthio i siarad. Os oes gennych chi bwynt o drefn, pwyswch y botwm gwthio i siarad. Mwyn cadw'ch lle yn y ciw i siarad, pan fyddwch yn gofyn cwestiwn, gadewch eich meicroffon ymlaen nas byddwch yn cael ei ateb ac wedi gofyn unrhyw gwestiynau atodol. I rhai sy'n ymuno o bell, cofiwch nad oes modd i rhai yn y siambar defnyddio'r cyfleuster sgwrsio. Os bydd unrhyw un yn ymuno o bell yn gorfod gadael y cyfarfod dros dro, rhowch neges yn y cyfleuster sgwrsio os ywch dda, gan symud ymlaen at y rhaglen. Os yna unrhyw ymddiheuriadau am absenoldeb os ywch dda. Yes, we've had two apologies today, one from Councillor Andrew Wood and one from Cynghorydd Gwenol Ellis. Diolch yn fawr iawn. Eitem 2, datgan cysylltiad, cod ymddygiad Llywodraeth Leol. Na i atgoffa chi bod rhaid datgan bodolaeth a natur eich cysylltiadau personol. Cynghorydd Nia Owen. Pnawn da, cadeirydd. Hoffwn ni ddatgan cysylltiad efo'r eitem, dim yn coio'r hif, ond yr un sydd Clwb Pêl-droed Llanrwst, yr un cyntaf dwi'n meddwl yn der y rhaglen. Gan bod cais hwn o fewn fy wardi, ond mae o'n gysylltiad personol a ddim yn dangos rhagfarn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Rhif cais dim bleidlais 52866. Diolch yn fawr. Diolch. Cynghorydd Joe Nuttall. Diolch, Chair. My interest is on planning rep 0/53335, and that's the Welsh Mountain Zoo, as I sit on the ethics committee up at the zoo. So I'll be leaving the meeting for that one. Thank you. Diolch yn fawr. Yn symud ymlaen. Materion brys. Is rhywbeth yn codi? Dim byd. Diolch yn fawr. Eitem 4, cofnodion y cyfarfod dwytha. Dwi eisiau cytuno ar y cofnodion y cyfarfod dwytha ar yr ail ar 15 o Fehefin. Gai rwy'n i gynnig bod nhw'n gywir os chwydda? Cynghorydd Austin Roberts a i eilio cynghorydd Gronwy Edwards. Ywch chi gyd dangos yn y ffordd arferol os chwydda? Diolch yn fawr. Ac yn symud ymlaen i'r agenda. Cais cynllunio rhif dim blaenslais 52866, Clwb Pêl-droed Adraniau Llanrwst, ffordd tan y ysgol Llanrwst. Mae gen ni un siaradwr, cynghorydd Aron Wyn, sydd ar-lein. Croeso Aron. Diolch cadeirydd, a ffynon da bawb. Diolch. Mae gennych chi 3 munud, a wedyn na i just cychwyn y cloc. Os di hynny'n iawn. Oce. Iawn. Arioli. Oce.
Diolch, Cadeirydd. Ia, dwi'n siarad o blaid cefnogi y cais cynllunio yma gan Adran Ieuenctid Clwb Pêl-droed Llanrwst. Mae gwirfoddolwyr y clwb yn gwneud gwaith rhagorol yn ymgysylltu â phobl ifanc Llanrwst a'r dyffryn ehangach hefyd. Ar hyn o bryd, mae gan yr Adran Ieuenctid dros 280 o chwaraewyr ac 20 o dima. I dref maint Llanrwst, dwi'n meddwl bod hynny'n gyflawniad arbennig ac yn dystiolaeth glir o rôl bwysig mae'r clwb yn chwarae yn ein cymuned ni. Mae'n galonogol gweld hefyd y cynnydd sylweddol yn y nifer o ferched sy'n chwarae pêl-droed, gyda mwy a mwy yn manteisio ar y cyfleoedd mae'r clwb yn ei darparu. Mae'r clwb a'i wirfoddolwyr wedi dangos ymrwymiad cyson i gynnal a gwella'r cyfleusterau ar ffordd tan yr ysgol. Mae'r cae bob amser yn cael ei gadw mewn cyflwr da, a mae'r clwb wedi bod yn ymwybodol o anghenion a buddiannau ei gymdogion. Mae'r cais hwn yn adeiladu ar ymrwymiad parhaus y clwb i dref a phobl ifanc Llanrwst. Bydd y datblygiad yma yn darparu lle storio sydd ei angen ar gyfer offer, cysgod i rieni a chefnogwyr sy'n mynychu gema, ac ardal pwrpasol lle gall swyddogion y clwb gyfarfod a chynnig cymorth i'w haelodau ifanc. Mae'r rhain yn welliannau ymarferol a fydd yn cryfhau gallu'r clwb i wasanaethu'r gymuned a parhau gyda'r gwaith rhagorol sydd eisoes yn cael ei wneud gan y gwirfoddolwyr. Fel un o ddau gynghorydd sy'n cynrychioli Llanrwst, dwi'n falch iawn o roi fy nghefnogaeth llawn i'r cais hwn, a dwi'n gofyn heddiw i chi aelodau'r Pwyllgor gefnogi yr argymellion yn yr adroddiad. Hanner munud. Diolch yn fawr iawn. Wel, ydych chi'n angen hanner munud. Diolch yn fawr. Diolch cynghorydd Aron. A rwan dwi am symud ymlaen i'r swyddog, a dwi'n meddwl na Paula Jones, cymryd on. Diolch. No updates from me, thank you. Ar hynny, na i symud ymlaen, pwy sy'n eisiau cychwyn. Cynghorydd Austin Roberts. Diolch yn fawr, Mr Cadeirydd. Fel rhywun sydd yn ymddiddori mewn pêl-droed, ond oedd ddim yn dda iawn am chwarae o'r gêm, ond dwi'n licio cefnogi a gweld dwi'n meddwl bod hyn yn fenter dylsyn ni i gefnogi. Mae o yn annog pobl ifanc i gymryd rhan mewn chwaraeon, ac mae hynny'n adnod pwysig yn y dyddiau ohoni, felly dwi'n falch iawn o y cynnig yn bod ni'n mynd gyda argymhelliad ac yn pasio'r cais yma. Diolch fawr, cynghorydd Austin. Os gyda eilydd i'r cynnig, twch o dda. Neu gymryd cynghorydd Nia Owen, fatha eilydd, a dyn Nia, ti di nesau i siarad a wedyn Gronwy. Diolch yn fawr iawn. Ie, dwi'n fwy'n hapus eilio, dwi'n clywed llais i'n ôl am ryw reswm, na fo, mae'n well wan. Dwi'n fwy'n hapus i eilio cynnig cynghorydd Austin Roberts fel aelod lleol. Dwi'n gwybod yn iawn y gwaith arbennig maen nhw'n wneud, a dwi'n just yn ategu at be mae Aron wedi dweud yn ei gyflwyniad ar y dechrau, ac yn meddwl bod hyn yn arbennig iawn mwyn cynnal y Clwb Pêl-droed Ieuenctid Llanrwst ar gyfer y dyfodol. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Cynghorydd Gronwy, ydych chi'n siarad? Wel, mae bob beth o'n i am ddweud wedi cael ei ddweud, so that's right yn byd i am ddeiriaethu, so fi'n cefnogol i'r cais beth bynnag. Diolch yn fawr. Cynghorydd Austin, ywch chi? Sori. Diolch yn fawr. Lot o leter yn y ffrant yma. Felly mae gennau cynnig i'r
gefnogi'r argymelliad a mae gennau eilydd. Newch chi gyd, osgolwch yn dda. So, gwyrdd i gefnogi, coch yn erbyn a melyn i matal. Newch chi agor yr bleidlais os gwch dda. A cael bleidlais. A mae hwnna di basio yn unfrydol. Diolch yn fawr chi. Symud ymlaen i'r ail eitem ar yr agenda. Mae Joe yn mynd i gadael ni, dwi'n meddwl, a mae di mynd. Iawn, da iawn. Rhif dim blaenslais 535, y sŵfynydd Cymreig, yr hen briffordd Bae Colwyn. A pwy sy'n cymryd? Ser sy'n mynd i gymryd hwn. Diolch yn fawr, Sera. Diolch, Cadeirydd. Pnawn da, good afternoon, councillors. There are no updates to report. Diolch. Diolch yn iawn. Pwy sy'n cychwyn? Cynghorydd Edwards. Diolch Cadeirydd. Dwi wedi darllen yr cais drwydl a dwi'n cynnig bod ni'n derbyn yr argymelliad i ganiatáu y cais. Diolch yn fawr. Sgynna i eilydd Andy Hawkins. Thank you very much. I'm happy to second Councillor Granway's proposal. Can we just note what the tree officers said as well? He said no objection if the pruning and mitigation measures stipulated are conditions as part of the approval. Will that be in? Yep. Yeah, thank you. Sorry, mae Ser yn dod i fewn. Ser yn cymryd. Yes, that would be included as a condition. Thank you. Diolch yn fawr. Cynghorydd Chris Cater. Yeah, diolch yn fawr, Cadeirydd. Yeah, I think the issue here is whether there would be any effect on the designated green wedge, and I know that areas of the zoo are in the green wedge, so this is always an issue up there, isn't it? But I noticed that the report states quite categorically that it wouldn't have a harmful impact on the openness of the green wedge. So, Chair, you know that I always look at green wedge designations very seriously, but I think I'm very happy to support this application. Thank you. Diolch yn fawr iawn chi. Gael bod y neb arall eisiau siarad, mi ai i'r bleidlais. Gawn ni fynd i'r bleidlais os o'ch dda. Unwaith eto, gwyrdd i cytuno, coch yn erbyn a melyn i matal. A dyna hi, gawn ni cael bleidlais. Ac unwaith eto, mae o yn benderfyniad unfrydol. Mae hwnna wedi cario. A dyna ni. Mor sydyn o hynny. Bron iawn di torri'r record. Dyna fo. O dan chwarter awr, mae hynny'n eitha sydyn. Swn i'n dweud. Diolch i chi am eich amser ac am eich ymroddiad. A wedyn, diolch i swyddogion. A mi welwn chi tro nesaf. Diolch yn fawr.